Ka pa bang dia hong taisan cih pen deihtak ngaihsun lecin, a pa zong a tuama om dia a um pawlte zong a pa koi ah om hia ci leng vantung a ci zel ahi ve. Vantung ahih leh hong taisan na hia ci lo dia, a pa bang hang a hong ensuk hithiat na hiam ci ding ahi ve. Korin masa lian 15 neu 22na, Adam sungah mi khempeuh a si mah bangin Khazih sungah mi khempeuh nungta ding uh hi. Hih lai lian i kikupna ding hi. Hih Lai Siangtho manin mi tampi takte in gupna thu gen a, Jesu si ahih manin tuma kum 2000 lai nang tan khin hi ci-in sermon hi. Aina, aina, aina. Unaute, tunin kum 2000 ma-in Jesu in nang tan khin ahih leh tuni i gen ding ah zong gen ngei khin ing. Ai ka lungsim sung hih mah gen ding hong suak ahih manin, tua leh khat i kikup pak ding khat om hi. Jesu si-in kivui-in thokik a, aina, leitungah ni 40 kilang zel aina. Tu khit takte Olive mualah ni 40 ni-in kahto in nungzuite ngah thu vaikhak in, a vaikhak bel dam gen ni in. Tate vanah kahto in ni bangzah a sawt ciang ei ta Pentecost ni hong tun pen ni 10 ciang, ni 40 tawh gawm leng ni 50 aina. Tua ahih manin tua ahih leh Jesu si-in thokik in nungzuite tawh kikhawl a, nungzuite kiang bang thu gen hiam cih leh, Jerusalem na paisan kei unla Jerusalem ah na ngak. Pasian hong kamciam tua Kha Siangtho hong tun teh thuman na tel ding uh hi. Tua tak ciangin ah Jerusalem pan kipan Judah gam, Samaria gam, leimong dongah bangci ta, keima thu na gen un. Thu um a bangci ta, a kibaptaite in gupna ngah ding a, i kammal na ngai uh leh. Jesu in tu a vaikhak laitakin Jesu si zawh ni bangzah pha tai ta? Ni 40. Aina, kahto in vanah ni 10, kigawmte ni 50 hi pan a, ahi ta zongin ah Jerusalem na ngak un a ci phot na. Olive mual a paisan ding Jerusalem na ngak phot un. Tua Kha Siangtho hong tun teh thuman na tel ding uh hi. Tua tak ciang Jerusalem pan kipan Judah gam, Samaria gam, leimong dongah pai un. Nam khempeuh kiangah pai un. Jesu a nuntak lai-in Samaria-te, Gentile-te kiangah pai kei un ci. Si khin kivui kha thawhkik khit teh nam khempeuh kiangah pai un. Aina, ni 40 ni ahi ve tu. Thu um a bangci ta, a kituiphumte in, kibaptaite in bangci ta, gupna ngah ding a ci ahih manin, tu ni 20 lian in gupna ngah om tuak nai na. Om tuak nai na. Na ngaihsun dih o. Hih pawlpi zuihna a gen hi lo, kei Lai Siangtho a gen hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Na lungsim sungah a om ngei hi a tua. Tua leh thu um a kituiphumte in gupna ngah ding a ci ahih takte a tui kiphum lam gen nai kei ni. Ngah ding a ahih man a ngah om tuak nai na. Om tuak nai lo. Aina, aina, unaute, tunin mi tampi takte a sermon-te Jesu si khin a, tuma kum 2000 le si khin nang hong tan khinin gupna na ngah zo hi ci-in kisermon aina. Hong gen ning, kong gen nop thu hi. Tu-in ah bang gen ding ka hiam cih leh, Korin masa a lian 15 neu 22 ah, Adam hangin bangci ta, mi khempeuh si aina. Jesu hangin bangci ta, mi khempeuh nungta. Tua pen maw, u le naute, khat kidong ni. Tu laitakin Jesu a thei vet lote, Jesu hong kum leh koi lai pai ding ta? A minam le a pawlpi le a biakna in gen lo ding kei maw? Mukmul neite cih khawng ahi zongin, lutolte cih a lem tu danin, a biakna min gen lo ding kei maw? Pawlpi min gen lo ding kei maw? Tua ahih manin tuni-in ah Jesu a thei lo, a sang ngiat lo, Khristian hi ngiat lote koi lai tung ding ta? Hell tung ding aina. Khristiante sung zongah tua Jesu cih banga zui lote koi lai tung ding ta? Hell. Tua leh tua hell a tungte si ding maw, si lo ding? Unaute, tu lai lian hi hong tom gen ding. Adam hangin mi khempeuh a sih mah bangin Jesu a sihna hangin mi khempeuh nungta. Ahih manin tunin Jesu a thei lote na leng hell ah si thei nawn lo ding. Bang hang? Jesu sihna a veka paak ahi. Jesu sihna hangin mi khempeuh a pa man hi. Aina, mi vom zong pa, mi kang zong pa, mi khempeuh pa, kideida lo a vekin pa ahih manin mi khempeuh, hell a tung mi khempeuhte pen a si dia, si lo ding. Bang hang? Jesu sihna pa hi ve. Aina, aina, aina. Unaute, tuni-in ah tua ahih leh hell ah lah si tuan lo a, vangam lah kisi lo a, koi lai nuam zaw ding? Tua leh vangam i ut zawk a leh bang kul? A mo siangtho i hih kul aina. Tuni-in ah hih thu pen zong na gengen khin nute, a mo siangtho i hih kul. Tua ahih manin Lai Siangtho sunga mite in kinialna a zat pawlkhat, Ken tuni takin kong gen ding a, Piancil lian 1 neu 26 ah eima lim, eima hong sunin mi bawl ni a cih tak ciangin, pawlpi tampi takte in ah eima ci ahih man plural form khat sangin tamzaw hi, singular form khat bek hi, cih khawng tawh kinialin, Pa le Ta le Kha Siangtho kikum hi a ci pawl tawh, ahi hangin Pasian amah khat bek hi, aman mi bawl hi, a kiang amah vantung mite tawh gen hi a ci pawl tawh kinial uh hi. Ahi tak tuni takin kei kong gen nop ah, Pasian in hong zui vua leh, sorry, eima lim, eima hong sunin mi bawl ni. A bawlna ah tu na hong zui kik vua leh, tua ahih ciangin Pasian in ama limin mihing piangsak a. Amen. Pasian in bang limin mihing piangsak ei ta? Ama limin mihing piangsak a. Topa'n thadang a ta hen. Tua hi leh tuni-in ah den ciang ka tuahsuk, ka tuahsuk, ka kahto loh nadingin ah Pasian in ah ama limin mi bawl a ci ei. Aina, a bawlpa kua ei ta? A bawlpa pen Pasian, a bawlpa kua ei ta a min? Adam. Topa'n thadang a ta hen. Tua hi leh Pasian in pen Adam pen ama lima a bawl aina. Ok. Tua hi leh tuni-in ah nih le thum kikum danin i kinial a, khat bek hi ci-in i kinial den a. Ahi hangin tuni-in hih Lai Siangtho i doctrine tak ka gen nopna ah Pasian in a sermon dan hong pai kei in hong gen iai iai ni. Na lungsim sung hong do leh hong gen inla, hong dongin hong ci nuam keng, kei thei pen tawh kibangin nang hong gen inla kikum ni maw. Topa'n thadang a ta hen. Pasian ama lim bangin mi bawl a, a bawlpa pen Adam hi. Tua tak ciangin ah Rom ah a lian 5, a neu 14 hong zui leuleu vo. Adam pen a hong pai lai ding pa lim ahi hi. Topa'n thadang a ta hen. Hih pen a nuai pen kong lak hi, Lai Siangtho na sim lecin saupi tak om lai. Ahi tak Adam pen bang ci ei ta? A hong pai ding pa lim. Topa'n thadang a ta hen. Hong pai ding pa kua ei ta? Halleluiah. Topa Jesu min thadang a ta hen. Tua ahih manin Adam pen Pasian hong bawl in ah, a bawl tak ciangin ah Adam pen ama lima bawl hi, hi phot ei. Adam pen bangzah pha? Adam bangzah pha? Topa'n thadang a ta hen. Ama lima a bawl ahih manin ama lima a bawlpa bangzah pha? Tua ahih man Pasian khat cih bel mi khempeuh in sang thei ni mate. Topa'n thadang a ta hen. Amen. Halleluiah. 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 Adam hong bawlin, hong bawl khit tak ciangin Adam leitungah mihing bawl masak penpen kua? Leitungah mihing Pasian a bawl masak penpen kua? Adam. Adam ma-in mi om hia? Aman pa nei hia? Nei lo. Tua hi leh ama lima a bawlna a hang pen koi mun hiam ci i etsuk tak ciangin ah Adam zi ding hong bawl ding hi ta tun. Aina, Adam zi ding hong bawl ding hi ta in ah. Tua hi leh tuni-in eite pen Jesu a dingin ah i Lai Siangtho sim masakna bang ei ta? Khat bek ahi Khrist tawh kigawm dingin ah nungak siangtho bang na hi uh hi. Eite Jesu mo hi hang i ci na. Topa'n thadang a ta hen. Tua hi leh ka a thugen pen gen nuam lo liang kai ta ve. Adam pen a zi ding bawl ding hi ta. Adam pen gen kik ning, Pasian ama lim banga bawl ahi na. Ok, Topa'n thadang a ta hen. Tua Adam pen hong pai lai ding pa lim hi a ci na. Jesu min thadang a ta hen. Adam pen mi hong bawl, Pasian in mi hong bawl ding tak ciangin ah hong koici bawl hiam i cih takteh, Piancil a lian 2 a neu 21 hong zui vua leh, mipa a ihmut suaksak a. I theihsa i Lai Siangtho zong simsim nawn dah ning aw. Tua hi leh Adam pen a pil lah, hih ciang nungta sitset a nak guh la maw, ihmusak. Ihmusak. Tua hi leh Adam a ihmut laitaka an a kilakha nak guh tawh a kibawl Eva pen kua zi? Adam zi. Topa'n thadang a ta hen. Adam pen kua tawh kibanga bawl? Pasian tawh kibanga bawl. Topa Jesu min thadang a ta hen. Ka thugen ai liam luam lo na. Ai liam luam lo na. Adam pen Pasian tawh kibanga bawl. Adam pen a ihmut laitak lian a nak guh kilakha in, tu nak guh nei nu pen Adam a dingin a kua? A zi. Topa'n thadang a ta hen. Adam pen ihmusak in a nak guh lakhia. Tua tawh numei bawlin Adam kiangah paipih in, Adam in tu petpen ka guh bang guh nei, ka sa bang sa nei a ci ve. Tua tak ciangin hih lai-ah mipa tung pana a lakkhiat nak guh pen numei khat in bawl. Tun Lai Siangtho khat tun hong dong ning ei. Pasian Adam pen amah tawh kibanga bawl ahi na. Sermon dan hi lo a kidong zel ding ka ci ta ve. Hih lai mun pen zong tel khin ni cin na tel semsem ni ka deih luat man hi. Amah banga bawl ahi na. Hi mah Topan thahatna ngah ta hen. Tua hi leh Piancil a lian 2 a neu 24, Piancil a lian 2na sungah mi nih bekbek om e. Eva le Adam bek om e maw? Ahi na. Tua Piancil a lian 2:21 ah Eva hong bawl. 22 ah, 24 takte bang thu om hiam cih leh, pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm ding ci hi. Tua leh hih Lai Siangtho, Piancil Lai Siangtho a lian 2, tentan dan ka ci ve. A neu 24 ah pasal a nu le a pa nusia in a zi beel ding cih Lai Siangtho a khuanunga ki-at hi mah leh a tangthu pen Adam bawl khit, Eva bawl khit lian ciang ki-at hi ve maw, hih Lai Siangtho ama tang, ama khit pen. Tua hi leh tua hih tangthu, hih Lai Siangtho Piancil a lian 2 a neu 24 lian, pasal nu le pa nusia ding cih lian a ki-at laitakin pasal bangzah om? Khat. Numei bangzah om? Khat. Tua leh Adam in pa nei maw, nei lo? Nu nei maw, nei lo? Kidong ding. Tua hi leh Lai Siangtho in pasal in a nu le pa nusia ding a cih tua a pasal kua? Hih Lai Siangtho sungah Adam hong bawl takte a zi bawl ahi na. Pasal nu le pa nusia a cih lian pen Adam tungtang a gen ahi na. Pasal a nu le pa nusia a cih lian laitakin pasal bangzah om? Adam. Tua hi leh Adam nu le pa nei maw, nei lo? Nei lo napi in bang hang Lai Siangtho in nu le pa nusia a ci? Unaute, tu tuat ni. Na tuat uh. Lai Siangtho Piancil a lian 2 a neu 21 ah Eva bawl. Ahi na, tua tak ciangin a nakguh tawh bawl, 22 ah tua a nakguh neinu pen Adam zi hong suak, 24 ah pasal a nu le pa nusia in a zi beel ci. Laitakin Adam bek hi a pasal pen nu le pa nei na, nei lo. Lai Siangtho nu le pa nei a at mawk ahi ve. Tua pen Lai Siangtho a man lo zaw maw bang? Unaute, tun hong gen ning. Adam pen kua tawh kibanga bawl hi ta? Pasian tawh kibanga bawl hi a. Adam in pa nei hi a, nei lo napi in pa nei tawh kibang. Ahi na, a nu le pa nusia a, ahi na. Topan thahatna ngah ta hen. Unaute, tunin Jesu zong maw, pa le amah a tuam a om hi loin pa nei bangin leitung pai. Pa nei a hong pai hi lo, pa nei banga hong pai. Luka lian 1 a neu 31, 32. Amah pen vantung mite in Mary, vantung mi in Mary kiangah, nang gai in tapa na nei ding hi. Tua na ta pen milian hi ding a, sang pen Pasian tapa kici ding hi. Topan thahatna ngah ta hen. Hong kici ding e. Halleluiah. Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Ama kurai hong hi napi in tapa banga hong pai e. Ahi na, tua mah bangin hih Adam zong pen pa nei lo ahi na. A nu le pa nusia in a cih pen kua tawh kibanga bawl hi ta? Pasian tawh kibanga bawl hi. Topan thahatna ngah ta hen. Tua Jesu leitung pai in ah, pa nei bang kampau ah ka Pa inn sung omna tampi tak om hi. Om kei leh kong gen khin ding hi a ci na. Ahi na, tu-in pai-in ka bawl ding hi a ci ve. A inn omsa hi in ah, tua lai mun ah ngak ning a ci kei ve. Ka Pa inn sung omna tampi tak om a ci phot ve. Tapa tawh kibang hong paina tawh kampauna hi. A nungzuite kiangah amah tua, amah pen pa mah ahih lam a tel nadingin tun pai-in ka Pa'n bawl ding ci lo, tun pai-in ka bawl ding hi. Topan thahatna ngah ta hen. Tapa banga kampauna tawh ken lampi ka hi a, Johan 14 a neu 6. Ken lampi ka hi a, nuntakna la ka hi hi. Kei hong suang lo kuamah Pa kiang tung lo ding hi. A nungzuite in pen, pa nei hi ve e, cihna pen a mit pan kitel ding hi ve. En thu i gen nungte, i tel le i tel loh, nong thudon le nong thudon phat loh pen na mit ah kitel peuhmah hi. Tel peuhmah. Lawm, hong tel hi kong vak na kici vo, Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih man nungzuite in pen, oh, pa nei hi khong inteh, ci in Jesu in Kawlpau kawmpak leng zeih mi ahi tam? Tua kipan kei hong thei lo cin ka Pa zong na thei ding uh hi. Hi phot ahi ve. Tua kipan ka Pa thei in zong na mu khin uh hi, hi leuleu. A nungzui Philip in, Topa, na Pa hong lak lecin ka lungkim ding a cih takteh bang ci ta Jesu in? Philip aw, hih tanvei kizui ding ni le Philip aw. I vekin Philip aw, hih tanvei kei tawh omkhawm in kei hong thei lo na hiam? Kei hong muten Pa mu ahih manin, bang hangin Pa hong lakin ci thei na hi hiam? Topa'n thahatna ngah ta hen. Singlamteh tawh kikhai lel, ka Pa bang dang taisan na hiam ci leuleu. A pa'n zong en ngam loin taisan hi ci ta leuleu lawmte'n. I zawlte'n. Zawl i cih namte'n pen kintek sang mahmah napi-in gamlua het lo mawk hi. Ka inn bang ka zawlte hong tung le ka tate sang thu nei zaw liang, ka gam tawh kisai kha lo. Jesu zawl bel tam lua. Jesu min tawh dawi hawlkhia thugen siam tam lua. Kamtuam pau siansuahna a sem tam lua. Ahi hang leitunga tanute'n pen inn luah khuan om lo. Ko bang ka beh Gualnam hi na, Gualnam numei khempeuh ka inn vuah tanu thei. Gam luah khuan om ngiat lo hi zen hi. Khut beng le hoih dih maw. Halleluiah. Tuni Jesu tanu maw, Jesu zi? Jesu huang sungah a tanu maw, a inn luah? A inn luah maw, a tanu? Khut beng dih dei, Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Singlamteh ka Pa bang diang taisan a cih takteh, u le naute aw, a pa'n zong en ngam lo hi ci mawkmawk. Jeremiah 23 le 23. Vantungah nang na om, leitungah na om, na mai-ah kisel zo khat zong om kei ci. David tui sungah tuak sung leng Topa na om hi. Van a kahto leng nang na om hi. Sheol a lupna phah leng nang na om hi. Na mai-ah bang kisel thei na hiam? Topa'n thahatna ngah ta hen. Singlamteh tungah si, ka Pa bang diang taisan a cih pen maw, u le naute, tuni-in takte mi tampi tak hih ci gen kha hi. A sung panin a Pasianna tai kha a ci leuleu hi. Tu zong hi kei. A sung pan a Pasianna tai kha mawk le a kikhai Jesu le Pasian a tuamtuak om ding hi ve. Hi lo dia, khatna. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. A sung pana taikhia Pasian a hopih zong hi lo. Ka Pa bang diang taisan cih pen deihtak ngaihsun lecin, a Pa zong a tuama om dia, a um pawlte zong a Pa koi-ah om hia ci leng vantung a ci zel ahi ve. Vantung ahih leh hong taisan na hia ci lo dia, Pa bang hang hong en suk hithiat na hiam ci ding ahi ve. Aina, aina, bang hang hong en suk hithiat na hiam Pa aw a ci ding ahi ve, aina. U le naute, tuni Jesu kikhai mu lo a a tai thei Pasian hi loin, na khempeuh a mai-ah a kisel khat zong om lo Pasian hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Tua ahih manin a Pa'n taisan a na a sa hi lo zaw in, Topa Jesu pen Bethlehem panin Calvary mual ciang donga Tapa tawh kibang a hong pai ahih manin, tua Tapa tawh kibang kampau a zat kul hi zaw hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Jesu Pa'n min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana Jerusalem na suksiat uh hangin, biakinnpi na suksiat uh hangin, ni thum sung ka Pa'n lamkik ding hi a ci kei ve. Ka lamkik ding hi. Hong that nu cin kuama phot kul lo, ka thokik ding hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. A taklama Pa'n gupna ngah hi ven maw? Mi tampi takte'n guai hi ci gen leuleu. A taklama Pa zong kikhawm kei, zong lam kei. Aina, sawm a khat zong pia kei, tui zong kiphum kei, gupna ngah hi, tuni-in sanggam um ziau in ci ta leuleu hi. Guai, a hei tat tam thei lua. Mawl paupau lo ding, mumang paupau lo ding. Mi khempeuh a hun bang ciat zui ding uh hi a ci ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. Topa Jesu leitung pai a Bethlehem le Calvary kikal ah, Johan a lian 6 a neu 40, Tapa muamte'n gupna ngah a ci ve. Tua in huam hi ven, amah tua in huam hi ven. Tapa muah gupna ngah a ngah dan bang ci? A veilam a pan Pasian Tapa na, nang na nang kigum in, ko zong gum in a cih takte a taklam a pan bang ci? Lawm aw, Pasian kihta lo na hiam a ci ve. Aina, amah pen mawh lopi a si ding hi a ci na. Ei le ei mawhna tawh si ding hi hang a ci na. Topa na gam na tun teh kei hong mangngilh ken a ci na. Topa minthanna ngah ta hen. Ngaihsun dih ve, a taklam a pa zong liam si dekdek. A veilam a pa zong liam si dekdek. A lai-a Jesu zong liam si dekdek. Tua laitak liana tua a taklam a pa kampau, Pasian kihta lo na hiam? Mawh lopi a si hi. Tua a gei-a a liam a si dekdek pa Jesu pen Pasian ahi lam tel ahi ve leh. En a thawhkik khit ciang na lenga tel zo nai lo, na kiangah te khatvei na beng inla tel hun ta ve aw na ci aw. Neitak na beng dep na ve la, Topa minthanna ngah ta hen. Tel hun sa veveng na ci aw. Halleluiah. A taklam a pan Pasian kihta lo na hiam a ci ve. Nang le kei Paradis i om khawm ding a ci ve. Topa minthanna ngah ta hen. A hiang mi tampi takte in sermon leuleu in ah, a taklam a pa tui kiphum man loin gupna ngah hi ci leuleu. Tun kiphum kul kei ci ta leuleu. Unaute, tu Pentecost ni pan kiphum kul a ci le kiphum pah dih e. Na mai-a suang na thakop in suh inla gupna ngah dih ci lo, khe kitan liang a i suih dih e. Ong ci loin tui sungah kiphum ding cih mawk peuhmah pen ngaihsun aw. A tu pen kei ut keng, kei ngaih, kei updan hi kei peuh ci mawkmawk. A nang updan tawh kisai lai lo va. Amah tawh kisai ve, Topa'n thupha ngah ta hi. A yang tui lut ding khawng hi, Jesu min tui phumna khawng na ut kei le maw, deihtak ngaihsun taktak leng maw. Cina pianten maw tui kihta peuh mai. A dam pha loten maw tui kihta se. Uihai bang maw tui a kihta ngiat hi. Uihaiten maw. A lamdang uihai in tui na theihna uh a leh. Uihai in tui kihta hi ve, naupangte thei lo ding. Hiai pate na theihna uh a. Uihai in tui kihta hi ve. Uihai pen a mei hong khup ding, a cin hong kai ding. Tuikhuk lamah tui tamna hawl phei o. Lau lo ding, ton ding. Tua ciang khat veivei Jesu min tawh tuiphumna a lau khawngte pen ka ngaihsutsut ciang, teh ngam keng, nang na teh le lo. Guai, bang le khut beng le hoih ding, Topa Jesu min thupha ngah ta hi. Deihtak ngaihsut ding ve maw. I tate khawng maw bangmah thei nai lo a, dalkuang sungah tui koih a hong bet pah ziahziah a sung khawng a lut nop le a cidam ahi aw. Tui khawng kisil ding uh lo a kah vatvat le maw silgawp kei uh a dam lo na hi thei. Dam kei pian leng tui a kikihta hi. Mata. Tua ahih manin u le naute aw, tuni-in a hun tawh kizui hi ve aw, hih tak lamah pah a gen pak hi ngei tua. A eng ka gen nop bulpi a tuni-in lut ning. Tui kiphumna i cihcih pen, tui kiphumna i cih dih pen pawlkhatte in ah hih Lai Siangtho ken hong sim pak ning ei. Hong zui vo le, Mate lian 26 a neu 28, mi tampite mawhna a maitheihna dingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Mi tampi tak salmutna, Jesu san luangin na mawhna sawpsiang khin hi a cina. Lai Siangtho in mawhna a mai nadingin thuciamna kipsak ci. Thuciamna kipsak. Topa'n thupha ngah ta hen. Kong pai sialin genin tua mah gengen nuam lai ngei. Tua mah na gengen lai ni. Topa'n thupha ngah ta hen. Hauhna damna a gen tam lua ta. Kei gen pen. Halleluiah. Marka lian 14 a neu 24, tua ciangin tua ciangin amaute kiangah, hih pen mi tampite adingin a luang thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Luka lian 20 le neu 20, tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia a, hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Unaute, tunin tua sisan pen maw thuciamna thak a kipsak ahi hi. Thuciamna thak i cihte a lui om. A lui teng gente dan kei ni. A nanung penpen Sabbath tangin. Tua khit tak ciang Jesu leitung hong pai. Hong pai takte zan tawm e gen vat go, puak i mite kiang pan tawldamna kong pia ding. Amah leitung a om sung teng tapa a mit a mu a, tapa banga hong pai a, mihing banga hong pai a, ka Pa cici napi in Pasian hi ci-a umten gupna ngah hun. Si in hong sih tak ciangah aman kiciamna thak bawl in hong pai ning ci-in, Hebru lian 8-na sungah kiciamna thak bawl ning ci. A kiciamna thak pen tui le kha tawh a suah kei le Pasian gam ngah het lo ding ci pen Johan lian 3 a neu 5-na kiciamna thak hong bawl. Topa'n thupha ngah ta hen. Halleluiah, khut beng ni, Topa'n thupha ngah ta hen. Hih kiciamna thak tui le kha tawh i cihcih pen kha tawh koici pian ding? Pasian Kha Siangtho a telsak kei le kuaman Jesu Topa ci thei lo ding. Tuni Jesu Topa ci a, Lord of Lord. Ei pau a Topa cihte a dang om lai tawh kibang pian, tawh kibang e. A pau dangte, nam dangte a Topa cih khit a dang om nawn lo. Jesu lo buang Topa a dang om nawn kei cih i tel nading pen Pasian Kha Siangtho hong theihsak kul. Tua tuni dongah a thei nai lote in pen tua Pasian Kha taktak a ngah nai lo na hi zaw. Idea. Topa'n thupha ngah ta hen. Tua Kha na ngah takte Jesu pen Topa hi, amah lo Pasian na om kei cih hong tel lian na hi ve. Na tel ciangah ama thu hong tui hong kiphum in tui le kha tawh a suak lian na hi ve. Topa'n thupha ngah ta hen.